Nangselam pipo pucong thui cobai dam si khoya sing ing tia long pen Roshan Hanse lakre phwa tangka wande. Kokasarpo picnic spot along Moregaon district pen nangki jui kebang hum thom ultrabus ihum abang habit pasuicho. Himachal Pradesh along Congress Sarkar Kangni CM ang Hoyaphan Sukhwinder Singh Sukhu semi ke dengpo. Kardom Karbi Anglong live prime time ibertang ton penarji tha. Non malom Karbi Anglong arlo ka chihung nai kopilo pulote lake thegre muchora tumpen ki dugdat arara phan ka chong thui pen akhia dat ka chong sip. Komane abang sarkar aboreng nang palong pipo bupen lak atang ka chong sip lo. Lapen komane abang ke 4 lane along leapata nang selam pipo po amen pen ki dugdat arara khia dat ka chong sip atum si plengset khang jangan pen. Lason si non malom krong pliatovar Karbi Anglong along nang kelepen ki dugdat araratum methang along le dokko ka phita long leana mate compensation atangka ka chilong letum ong munaga son si thek ponlong. Non malom section 5 along long le ka be pin atum si lak atangka kilong dona birta long ponlo. Lason si jira atangka kilong jateng long le. Pata ka salam jia men pen inut Roshan Hanse bang pherangki klembang phupu chekrong si khoya sing ingtia long pen tangka lak krepho vanderamat thangna rasonta klempi thek theda. Nang li phan la suhut kuma donai klempi ke nil phang Roshan Hanse kuma Roshan Hanse ke Roshan Hanse ho pangopet department namunin ma aha sone bu la reporter bon reporter kopi long tong claiming yang tum sini ma so lang nei di depan sini Roshan Hanse di Roshan Hanse la hello Roshan Hanse Roshan Hanse inut arleng ke sar khoya sing ingtia long le long ke do thengpi thengprang mate jirat atangka ke palong jia phan long le pata nang selam pipo pu chong thui chobai dam si lakre phwa tangka wan bidet lo lam the nang ni nan malata la nang dun lo ani ma ma punang le pan aha lam the ni lo je ani mana bang lo hela tu ani ma nang dun lo bang ni ke sumu chilang bon tangka yo lo bonte la tu pon ke lang lo la na tong compensation na paisa lo masih pon lo ma la la so to bar ka da ke to bang ke village road po kita la ke village road ke puro ya kali mati namun mena bhiti ni thang long le ala jira tang fishery puna tum chethelong lo maje dunde ret puna tum chethelong lo mala so ha chethelong le non ke jira ser pang pet pensi kon hanali long dun ke 35 lakh 35 ang bong si hala roson ta 15 pon delo 15 pon delo agala mondol bang egla pokdar pon del hedi tena to mang kom chet lo bon aho non malom section 5 atangka ki pi hang jo hang haya porahut khoya sing ingtia long tangka dolu puchini lorpen Roshan Hanse pherangki puche krong namsi chongthu chobai damamat lakre phwa tangka wan pidet lo do manang le tu hola suhura loji tok lo je son 50% pulo masih nang credit lo nang pivek nang kumat kuma Roshan Hanse Roshan Hanse 50% kopi amen pada nang litum kan nang ke hang ke la so puta ke tema alang department na sarkar li bodian kali department na sarkar li betala pota se nama ja ko ave kal thana song 3% nang pon be je claim vek lo pota lo along claim vek lo pota je thenglong lo mana thenglong le pota na paklang lo mana mondol office na pon mai kai ba undertaking weekend ajat ta bele undertaking hodang le MC bang ma mate andak si office dam na undertaking la suhi kuri hai mondor MC la son ya bang criminal kalang lo ang pen gala tu mena chid alu chitoke la ni supo MC Bangso ahut Roshan Hanse long kachi palu dundet abangphu khoya sing ingti pen ke than ponthua tengke Phulonia sorsetami inut rong pharasang hota do puta than ponthu News report Karbi Anglong live Pini matijong ni phaikri CR ni Amreng constituency ka parlo charchim prisek arong pen
kachekoi not alang roi mate kokasarpo picnic spot along Moregaon district pen nang kijui ke bang hum thom ultrabus ihu babang habit pasuicho Ferangke atum pen ka humri dam hod nang kapachini dona tengke Moregaon district pen ke bang hum thom abasta school pen sinang kijui ke bang pasi birta longdon labang sobas hum thom Moregaon district anat pen bang bomsi kokasarpo picnic spot entry gate along malom sopor ticket ki humji aphan pasang koklo Bangso malom sopor kapasang ahut ihum abasabang neutral ke dokogajok koson pelone abasabang amethang cheloplotsi habirajo suichoglo Bangso ki suichogalong bangkre phobag duatum ke arenga hu solo lapen baskate barabang ke penangan arenga hu solo pusi pachini Ya kaya nilutum la so nona dim bang la kokasarpo picnic spot dim lo amar alang litum la kokalong ansi ke bang masih ladak Moregaon pensi ke bang Moregaon pensi amala tum school pensi ke bang amar master tum kadu ke bang sumar pensi ke bang latum amar hum thom latum ke bang amalai hum bang ke ladak tiket counter and bom pensi amethang dam piu amar get atong pondak lo labang so gari ke chongkoi hut komane aringa hu ke so hi tan rak la son doloma la son bang la an us itame pu asap apu rop ak ik la son pote dolo biota ke tok boma pora hut an ke ki thike jang ke abelang Jirikin deng pen something engti Karbi Anglong live. Hakoko ipu saratum nangke Japon mate ke claim ke dampona tengsi peneng le thos etame ingtat kachejai mate rong isi pen sangkimi arnama phan ke hodai padupon. Kedamtang penana ningkan mate hako rong rup kachu kimpon ke cheng pen setame ili Karbi karbagatum ke karkli kape jo henana thu pensi pirthe nang planglo. Lapente aning kanwang setami ili mena kacepat dupen kacuti kipon lu han hai hui setami ili munit monor choche junja prang kai kita arnama phan kipi ke pajir pona sai dengpon bomsi wang bomlo lapente labang so sai ke dengpona phan ingtat kachejai mate sangkimi arnam kipi bosi hokponlo Lapusonsi kedamtang arni pen aning kanwang ason thak thaksi langhen constituency ke parlo jaiponga hawara long kedo phelang kro rong long setami Sang lapente tangka setami ferangke hinpen rungrek ponsi pini arnia bangke arnama phan pipajir pondong lo pini labang so sai ke denga hut rong rup along kopi ke klem ke dam ponsi ke klar chen jima lapente ke bang journey than rong ker comment tu si karkhli jima lapen kopi ko an ka chirungsi asai ke pachun pon unjima hai hui setami phelang kro arong asar an parta ami karatum pen chingwai chingsai pon Labangso ahut kedam tangani phelang kro arong along rongker karkli ka phejwa dimaklong along kesang aboha lapente dowan kaselam pon along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram rong hangsetami kacharap chetodun thekapot rongara tumpen akechuru pibajurpon Anparta pini bangso sai ke deng pon ahut than theli adimaklong mate adui ahoy ke pangthek pon thek verji aphanpura drain mate ahoy setami selampon Langhin pen sarpang ring tigathar Karbi Anglong live. Non-Hejong Himachal Pradesh election ang tegalong Indian National Congress asong atum pen ke ongdunga hoy jebahay ponsi Congress asong atum sorkar pangniponlo. Laso teng pen pini Himachal Pradesh Chief Minister ang hoyaphan Sukhwinder Singh Sukhu semi dengpon tanglo. Non-Hejong Himachal Pradesh along Congress Racharya song atum pen jebahay ponsi pini CM ang hoyaphan semi ki dengasai dengpon. Pinyanar lo por phai sira chiti mapor malom Shimla along ke padupon bangso asemi ke deng along Chief Minister ang hoyaphan abarim Congress State Chief Sukhwinder Singh Sukhu CM ang hoy ingni ponsi ingdeng krep ho Himachal Pradesh along CM chipamandun lo Himachal Pradesh along kaddu kavi inghoy trokebra nerkep assembly ang hoyang bongpen inghoy plikep an Congress asong atum chepahay ponsi sarkar ingni ponlo Halapu opposition asong pen ki haiduna bangphu Mukesh Agnihotri aphansetami Deputy Chief Minister ang hoy pekponthu Bangso aseme ki denga porahot CM Sukhu pendanglo bang phokepra nerkep administered asai phu saipi Governor Rajendra Viswanath Arlekar lapen National Congress amaipu Malik Arjun Kharge Congress asongjapo Rahul Gandhi Priyanka Gandhi Vadra Chhattisgarh Chief Minister Bhupesh Baghelatum Chetongdon National Desk Report, Karbi Anglong Live. Pini prime time abirta kila ponsi kang toniklo 2 minit hak me kurwang thu.